Sion di cael sgidia newydd yn special i hwn fyd. A chdi fyd. Iawn, hwcia? O Leo mal na Stig, o. Hwn yn clas hwn. Wow. Croeso i'r limo. Da ffrind e? Dim ond y gorau i chi, da. Da chi'n nabod o'ch gilydd ers blynyddoedd yn dydach? Nath ni jyst dod yn ffrindiau trwy chwarae yn erbyn I gilydd, rili, a mewn academies wedyn, rili, oes? Mae rhaid bod gennych chi perthynas wahanol iawn I gymharu efo sut ydych chi efo gweddill y tîm? Pryd nes I symud I TNS, o'n i'n nabod neb, rili, nabod y rei tra o'n i'n Wrecsam oedd I symud yna. Ond na, oedd o rei special chwarae fo Sion yn Gaernarfon. Oedd yna rhan selfish o'n fi eisiau fod dod I TNS hefyd I fod yna'n gwmni fi. A dwi'n teimlo, ella bod o wedi bod yn bach yn frustrating weithiau I Sion, ond dwi'n teimlo fatha dwi wedi trio bod yna I cymod lle dwi wedi bod yn y sefyllfa yna fy hun iddo fo I trio neud o mor dda a sa'n gallu ac yn training a falle dwi'n trio jyst deithio fo mae'n rhaid da bod yn dwi'n sy'n neb arall yn dall Cymraeg, so da ni yn siarad Cymraeg a dwi'n siarad... Yndi, sy'n reid handi fel yna. Ydy o'n helpu chdi, Sion, bod gennych chdi rhywun mor agos? Yndi, oedd o. Obviously, o Leo wedi bod yna am few years yn barod, so mae gen fo perthnasa yna yn barod a ffrindiau a falle. Oedd o'n neis I fi jyst ffitio mewn yn sydd, rili, a na, mae wedi bod yn rili da, chwarae teg. A be am pan da chi'n chwarae ffwr, felly, da chi'n rhan ystafell bryd yna hefyd? Dan, ond mae hwnna un tro lle o'n I wedi brifo o'n I wedi methu allan ar trip lawr I South. So ni'n ben fy hun, o'n i'n... Oedd Sion efo partner newydd ac o'n I wedi sôn nawn ni dal FaceTime o falle. O'n i'n tecsio fo, nath o matab I gwbl. O'n i'n cael stick gyda fo bod fi'n matab FaceTime, so falle ond o'n i'n brysur yn cael yn neud bonds newydd. So a lluniau a fideos o'n yma'n chwrnu a fi Dwi'n meddwl bod fi'n chwrnu ond dwi'n deffro yn bora, mae hwn fyny tan 2 gloch yn recordio fi. A dychryn fi a... Ia, so apparently dwi yn chwrnu. Meddwl bod tric da o lle da ni'n mynd am coffi yn yma. Dwi'n teimlo reit, na I just cael y coffi yma a wedyn mae'n troi allan, dwi wedi gwario 10 coffi yn y fo, wedyn mi o'n trio deu wedyn mi o'n neud rei fi'n TNS. Dwi'n neud rei bob bora. Bob bora, na dwi'n ei fyny, na dwi'n fewn. Na i fyny grisia, a neud 4 coffi naf. A wedyn, neith o just stroll So ti yn edrych ar ei ôl o'n o? Yndw, dwi yn, yndw. Dim mor gymaint o dwi'n neud I chdi, na. Na, ond... Siwr bod fi wedi weld llun o'n chi'n cael panad yn gwely felly hefyd o. Pam ti'n sbio sy'n ddateg? Dwi'n fod I sbio yn strif I offan. Fi yn syth yma, de. Just normal, de, chat. So mae gennych chi rownd derfynol Cwpan Cymru ar y gweill rwan yn erbyn Ceicona, yr un yn ffeinal a llynedd, gêm nathoch chi golli. Be sy'n rhaid I chi wneud yn wahanol eleni? Dwi'n meddwl mae colli tymor dwytha nid bob dim I ni fel tîm yn wedig fi. Dwi'n gwybod dwi am trio neud bob dim ella I wneud yn siŵr bod dyna ddim yn digwydd eto. A dwi'n teimlo I gallu curo hwn tro yma I gobeithio tro gynta neud y treble yn TNS, fydd hwnna'n special hefyd. Dwi'n gwybod, just o wrth bod yn y change room, mae'n teri blwyddyn dwytha frifo, yr ogia ag y staff. So, na, so fo'n golygu bob dim, ddim yn bad o season I joinio yn curo'r Nathaniel Cup, y gyngrair, a wedyn trio mynd amdano Welsh Cup hefyd. Felly, os ydy'r treble yma yn digwydd, dwi eisiau gwybod sut fydd y dathlu yn edrych yn perthynas Leo Smith a Sion Bradley? Wel, ella gawn ni stopio mewn pub yn y Bradran, Guinness neu ddau. Diwa mis Mai, mae gennau prodas I ffwrdd yn Cyprus, so gawn ni dathliad bach neis o fanna. Da chi'n rhan ystafell Brydyne fe? Yndam, da ni wedi bwcio stafell I ni, jyst o hwnna. Wel, hogia, diolch yn fawr iawn a pob lwc yn y rownd derfynol yna. Sfor o'n, diolch yn fawr iawn.